Anai ơ free bơni abih bang wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi mơthưr grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi čang rơmang ră anai lĕ lu mơnuih ta ƀuh ră anai lĕ kơnuk kơna Yuan. Ñu ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ngă sat ană čar kơmar ƀuôn sang kơ ta pô. Anŭn anai thŭn blan anai mông anai tơdah ta ƀu thâo răng ôh. Tơdah ta ƀu hmâo ƀuh ôh tơlơi bruă kơ ñu ngă kơ ta lĕ tơlơi anai kơnơ̆ng ñu mơdjai kơ ta tŭ sa krư̆ mơnă. Tăp năng ñu mơdjai ta amăng tơlơi ia drao, tơlơi kơnăm ƀơ̆ng huă mĕt wa. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui, ayŏng adơi ƀuôn sang. Hrơi anai lĕ mơi hmư̆ mơ̆ng hrơi tŭm hrơi laih. Grăp kring, ră anai lĕ kơnuk kơna Yuan. Ñu mă ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu kiăng hrăm ar ôh. Anŭn anai hmâo mơnuih tơña ră kơ mơi hiư̆m pă lĕ Yuan ñu lĕ thực thi kơ bộ luật nhân quyền đi tôn giáo lĕ. Anŭn kơ mơi kiăng lĕ kơ lĕ ih tih mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơnơ̆ng mơnuih Dega ta, laih dơ̆ng ƀing mơnuih pôl ƀôn hơkŭm. Ñu tŭ yua kơ tơlơi phiăn nhân quyền tôn giáo. Pơ Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai hiư̆m pă, ñu tŭ yua mơ̆ yua, ñu lui abih bang, ñu nao luật rừng yơh, ñu yua ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui tơdah ƀing ih ƀu thâo răng ôh ayŏng adơi ƀuôn sang, ih thâo pla tơngan ñu dih. Mông anai ƀing ih tơnap yơh. Ih thâo ñu mă ră anai, ƀu kiăng mă hrăm ar ôh. Laih dơ̆ng, ih nao pơ hma ñu nao pơkiăng, ih pơ hma ñu pia nao pơsă. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ih mơ̆n đaŏ ôh, ñu mă krư̆ ih. Ƀu djơ̆ ih iâu laĭ ôh ñu mă krư̆. Ră anai lĕ kơnơ̆ng ih ƀu nao jơnum pơ ñu, ñu mă krư̆ mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn yua hơget lĕ. Ih lĕ kơ ôh mă đaŏ ta mơ̆n, samơ̆ ih dŏ pơ sang ih ƀu nao jơnum ăt ñu mă krư̆ mơ̆n. Tơdah ih tui ñu, laih dơ̆ng, ih đaŏ tơ mă đaŏ tơ ih, nao kĭ ih hră hăng ñu. Nao mŭt tơpul ñu, ñu hmâo mă ih ôh. Pơ anai lĕ ih ƀu kiăng đaŏ, kơnơ̆ng ih dŏ pơ sang hơčô ih đôč. Lĕ ƀu mŭt tơpul ñu nao mă krư̆ mơ̆n. Anŭn hiư̆m pă tơlơi ta mĭn anŭn. Anŭn lu mơnuih ră ruai, ƀơi ta ƀu tui gưt kơ lah. Yua anŭn anai arăng ngă sat ta, ta hiư̆m mă mơ̆n ƀu djơ̆ ôh. Anŭn anai ană ƀuôn sang Dega ta lĕ ƀu djơ̆ ñu hmư̆ pô dih, hmư̆ pô anai ôh. Kơnơ̆ng kơ dŏ pơ sang, ăt mă krư̆ čăm piêng mơ̆n. Yua anŭn hơdră anai lĕ abih bang bruă ñu ngă anai ñu kiăng pơrai abih bang ană ƀuôn sang ta. Ñu nao kơ tơlơi phiăn phrâo dih, luật phrâo ñu lĕ. Anŭn tơlơi luật phrâo anai lĕ ñu hiư̆m pă, ñu áp đặt brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Luật phrâo anai lĕ ƀu djơ̆ ñu dưm kơ đảng kơ ñu pô ôh. Luật tơlơi phiăn ñu anai tăm yơh, ñu či pơrai abih bang ih lăng ană ƀuôn sang ta anai tăm rŭng ai tăm yơh. Djŏp anih anai. Ñu yap ƀing mơnuih hmâo mrô, Yuan pia sổ đen anŭn. Ƀing hmâo sang krư̆ mă mơ̆ng 2 thŭn, 3 thŭn. Ñu giám sát chặt chẽ tăm anai. Ƀu kiăng ih iâu laĭ ôh kơ anai ñu mă. Anŭn ñu lĕ tơdah ih đaŏ, yua hơget ih ƀu nao pơdah dih. Pơ hmâo mơnuih ƀuôn sang lĕ kâo hmâo đaŏ, đaŏ kâo lui tơlơi đaŏ. Pơdah ih lui tơlơi đaŏ ƀơi čơ kơ ih. Ih ƀuh ih, ñu tơña anŭn. Anai mrô sa, mĕt wa ayŏng ƀuôn sang, abih bang ta ih ƀuh. Tơlơi hơdip Yuan anai lĕ, ñu ngă kơ ta lĕ, brơi ih thâo. Hrơi anai hrơi pơrŭng ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn anai grăp mơnit mông, grăp yơh rơblĕ kơ mơi mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Tơdah ƀing ih kiăng khăp kơ ƀuôn sang, laih kiăng djru ană ƀuôn sang, ƀing ih khŏm pơmĭn. Khŏm răng ta ih pô. Anăm brơi ôh ñu mă ih, anăm brơi ôh ñu čăm piêng ih, mơdjai ih. Laih lŏn čar ih ka kiăng anăm drơi jăn ih luč mơ̆n. Hrơi tăm brơi brơi dih ih lĕ ih đaŏ, samơ̆ ră anai ih ƀuh ñu ngă sat ih ƀu kiăng đaŏ tah ăt ñu thâo mơ̆n. Ñu kiăng hmâo čơ kĭ ih mơ̆n. Ih lĕ ih kâo kơ đaŏ tah, kâo dŏ pơ sang. Ñu lĕ čơ dah ih lĕ ih ƀu đaŏ, ih dŏ pơ sang, ih kĭ ƀu hră kơ anai. Ih ƀuh yơh. Pơ ih lĕ kâo pơ sang jơnum dih kâo mơ̆ nao lĕ, kâo ƀu đaŏ lĕ, kâo ƀu mŭt ôh, kâo mơ̆ đaŏ tah anŭn, khŏm hmâo čơ kĭ kơ ñu mơ̆n. Ih ƀuh. Pơ ană ƀuôn sang ta kiăng kĭ lui tơlơi đaŏ, ta thâo lui mơ̆n tơlơi đaŏ. Yua tơlơi đaŏ sui lĕ. Samơ̆ tơpul ƀing ñu ta kơt mơ̆n. Pơ anai ih mŭt hĕ. Ih djai mơ̆n. Pơ ih ƀu mŭt hĕ ñu mă krư̆ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn ană ƀuôn sang ta dua jơlan ta thâo ruah anai. Anŭn ƀă mơi hmư̆ kơ tơlơi anai mơi lu kơ tơlơi hning rơngot ƀă pran suet mă. Yua anŭn tơña ră kơ mơi tơlơi nhân quyền tôn giáo Việt Nam thực thi laih mă mơ̆ng 2016, 2017 ñu lĕ. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai ñu thực thi ƀu hmâo ôh. Pơ kơ ană čar kơmar ta dŏ čar tač rơngiao, ruă ruê anŭn tơlơi nhân quyền tôn giáo, nanao anăm yơh. Nhân quyền tôn giáo ƀu djơ̆ phrâo anai ôh mĕt wa, sui laih. Samơ̆ Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn hiư̆m pă, ñu ƀu thâo krăn nhân quyền, kăn thâo krăn tôn giáo mơ̆n. Ñu kiăng prai pơpih pang tăm yơh. Ñu lợi dụng mông anai yơh, ñu pơdjai, pơrŭng, lĕ pơluč hĭ phung djuai ană ƀôn sang Dega ta. Pơ tơlơi ta, ta dŏ pơ rơngiao laih, tơ kơmơi dŏ pơ Thái, ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih. Ƀu tơdah ƀing ih ƀuh hlâo ƀuh ôh, či lĕ đe hlâo ngŏ ôh, lĕ ană plơi pla ta ưt lĕ djai laih. Ka ƀu lĕ ôh djai kơ tơlơi lŏn ala, ka ƀu lĕ djai kơ tơlơi mơnâo, ƀu hmâo kơ anai ƀu huă. Ră anai djai kơ tơlơi ñu mă krư̆, yua ƀu mŭt pôl ñu. Yuan pơhiăp Yuan bắt nhầm hơn bỏ sót ñu lĕ. Ih đaŏ tŭ ñu mă mơ̆, ih ƀu đaŏ ñu mă mơ̆, ƀu yơh. Ƀu či lĕ ană ƀôn sang. Hơdip. Pơ kơ hmâo pơdai ih mơsĕ mơ̆n. Hơnai ñu khŏm wơ̆ng ih mơ̆ lăm hơpŭ sang anŏ ih lĕ ñu yap ñu ƀă ñu dưi brơi ih 5 sao. Rơbeh mơ̆ng lŏn 5 sao lĕ ñu tịch thu lŏn kơ nhà nước. Ih ƀu yơh. Pơ mơ̆ng 5 sao anŭn ih tlŏk tâo hă ñu ƀu thâo čeh pô pơ ană biă ih kơdih dong. Anŭn yơh. Lĕ pơ čô ih dong lŏn pă mă. Ih ƀu yơh dong ƀôn sang. Hiư̆m pă lĕ jing anŭn. Pơ rơnŭk hơnai đảng cộng sản cai trị ta hơnai lĕ hiư̆m pă. Ta ƀu hmâo lŏn ơi yă đang ta. Ƀu hmâo tơlơi kơ mơnơ̆ng ta. Ñu yua mơ̆ng ƀiă đôn yơh. Anŭn kah kơring djăp kơring hlâo dih anŭn. Thŭn 2004, thŭn 2002. Ih ƀuh brơi ngă ƀiă đô. Anŭn ngă ƀiă đô kơ ră anai ñu áp dụng ƀiă đô anai yơh, ñu đóng thuế kơ ană ƀôn sang Dega ta. Đa 1 héc mă anai yơh. Đa 2 héc, đa 3 héc. Hơnai ană ƀôn sang ta ƀu khĭn khai dah kơ tơlơi ƀiă đô dong. Tơdah khai kiăng tơlơi hră ƀar ƀiă đô lĕ hiư̆m pă, ñu đóng thuế lu. Ƀu khĭn pơdŏp yơh. Pơ ană ƀôn sang ta pơdŏp hĭ ƀiă đô anŭn ƀu khai ôh lĕ lŏn ta, lŏn ta lŏn nhà nước. Ih ƀuh. Arăng thâo tịch thu anŭn yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta anŭn ƀu thâo dŏ hơdip tơ̆ng ta dih. Čơrê lĕ nao djai hrŏk tŭk djai suai, djai sel nao djai tŭk djai. Yua anŭn grăp mơnit mông ră kơmơi hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ƀuh ta nao kơ tơlơi nhân quyền lah Yuan huĭ. Yuan ƀu thâo nhân quyền ôh ayŏng ƀôn sang. Yuan anŭn kơnơ̆ng grăng anai jing mĕt wa. Pơtŭh đôč ñu. Nhân quyền ƀu djơ̆ phrâo anai. Ih lĕ nhân quyền ñu lợi dụng nhân quyền mơ̆, ih lĕ ta tôn giáo, ih lợi dụng tôn giáo mơ̆. Ih ƀuh mă mơ̆ng hrơi Noel, tŭm čô ñu mă mơnuih. Lĕ đa ƀu dưi hơdip pơ đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ pơ Campuchia đa. Đa ƀu hmâo đuaĭ mă krư̆ kơ anai. Krư̆ ƀu djơ̆ krư̆ yua kơ tơlơi kơ kơt ôh, krư̆ yua mơ̆n mŭt ƀu mŭt tơpul ñu. Yua ta mơ̆ ƀuh tơlơi mŭt tui hăng tơlơi phiăn hiến pháp 2023 anai ñu hiư̆m pă ñu lĕ. Tôn giáo bình đẳng, tín ngưỡng, ñu ƀuh. Tự do tôn giáo và tín ngưỡng ñu. Tín ngưỡng là kơ lah, ih tui, ƀôdah ƀu tui, ƀu hmâo pô hlơi pơgô̆ yơh. Samơ̆ ră anai ñu ih ƀuh ñu mă bruă anai. Ñu djơ̆ mơ̆ tơlơi phiăn hiến pháp ñu. Anŭn hiến pháp ñu pô, ñu čih ñu pô, mĕt wa, lŏm ñu pô, juă ñu pô, ih ñu pô mơ̆ hiến pháp ñu anai ƀu yơh. Ka ƀu lĕ ană ƀôn sang Dega ta, soh tơlơi phiăn ta, soh tơlơi phiăn ta, ƀu thâo krăn tơlơi phiăn ta ñu. Samơ̆ ñu pô tơlơi phiăn ñu pô, tơm ñu pô mơ̆. Laih dơ̆ng, lŏm kơ ñu pô mơ̆. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi ră tơlơi mơtam mơtam tơlơi mơthưr ană čar kơmar ta anai lĕ tơlơi nhân quyền kơ tôn giáo anŭn abih bang bruă. Đảng Cộng sản lợi dụng abih bang. Anŭn ană ƀôn sang anai hă anai hlâo đơi huĭ, hăng hlâo đơi kơmpŭ Ơi Adai hmư̆ hĭ Yuan, tui hĭ Yuan. Pơ tui hĭ kơ Yuan hiư̆m pă, tui hĭ kơ tơpul Yuan ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Mơ̆ng lăm ñu dih, kơnăm mơmŏt mĕt wa. Tăp năng ñu brơi ih hrăm luật mục sư, bruă anai, bruă adih ñu hrăm. Ƀu djơ̆ anŭn hrăm kiăng kai, kiăng kiăng kri ană ƀôn sang ôh. Ih thâo laih, pơhmutu sa čô pô djă rơdêh, mĕt wa. Tơlơi djă rơdêh anai ƀuh, hă? Ƀing tlơ̆ đĭ pơtlon anai hiư̆m pă, tui hlơi ñu kiăng tơ, pô djă pô pơnăp. Ta đaŏ ta dŏ hăng Yuan mơsĕ mơ̆n. Yuan pia lian ih ƀuh. Yuan brơi kơtông plông ih kơdâo tui, nao Yuan brơi ih kơdâo ia kơdâo tui. Yua Yuan djă akŏ lĕ. Yua anŭn anai kơ tơlơi tŭm klŭm kơ abih bang ană čar kơmar Dega ta lĕ anŭn ta tơjuh jơlan. Anŭn đa lĕ ƀuh kơ anai mă krư̆, krư̆ biă, ih ƀu mŭt kơ ñu, ñu krư̆ mơ̆, ih mŭt kơ ñu, ih djai mơ̆ tơlơi đaŏ. Anŭn anai dua črăn brơi ta thâo ĕp sem tlam. Kơ bruă hăng tơlơi geh găl hăng tơlơi tŭm klŭm. Yua anŭn kơ bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏn čar mơsĕ mơ̆n. Ñu ră anai siết chặt mơtam yơh tơlơi an ninh ană ƀôn sang Dega tơlơi kơmpŭ Ơi Adai, laih hăng tơlơi gum gôp, pơring, ƀu brơi tơlơi gum gôp ôh. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa hlăm jơ̆ng mông tơlơi ră ruai, mông anai mông rơ̆m dah đĭ tơlơi Jrai New Free grăp hrơi mông. Bơni ƀôn sang khăp yơh.